Hala pu hanglo ri non de. No. Cheng, cheng lo di. To aphrangsi nelitum, nanglitum aphan choro parlo, press media atum aphan. Nelitum kemang pon ateng nangtum aphan chopha pon. Menmen nangtum kevang pen nelitum aphan nangchitudun apot choro parpiklo. Si alam ke lahelo, nelitum APHLC along keburuk sai alam media pen danglok, kadokave anta chini hurlo, ba chini sarlo. Lasi ala, laso alam, nelitum a Central Committee kejapon, IAS retired mate APHLC President, akehai J I Kathar sir pen ke declare pilo, batai hinilo, meeting along lam dijilo. Lasi alam abangke ahoklo. Party pulote isi a-board do. Government anghoi punoi, jongjung a-party punoi, lake isi a-committee do. Laso committee along ke pi apotlo president chingvai ke. President chingvai mane controller lo lahelo, a-chief lo. Lasi law and order ba sorkar along tame, kopine program klemji pulo tangte permission hang nangji. Pen ke permission hanghe pu ta information ke pivek nangji. Lasi non ta ilitum, asar chinine pin pen isi a-section atum pule puna. Sidak bang thom bang phi do. Ili particular amen abang pudetpo. Ilitum asongja sar pulo lata, Angtong Ingti, spokesman alanglilo. Lapen arpu pesunelo tema, seta dhuisi abangke LA along a-VP lo, Sipson Hanse. Lapen lason athaksi LA along ta organizing secretary lo, lapen ke central along ta office secretary lo, Elbert Ronghi. Lapen ke hapu West Nathu abang ta Doneswar Rongphar, alangli ta candidate lo. Lasi hadak ta LA along abangke, Baithalangso LA along abangke se general secretary lo. Yo latum bangphli non abang la, Long Walk to Justice pu program abang itum asar mate Central Committee member dovek dovek atum ta dak sponsor ave. Lapen ke, permission abang aphi alam information ta ave. Lasi sar abangke nangkoklo, baidholo, je labangke nelitum le ketoi kali pu abangke. Lasi lason athaksi nelitum ta, central level kali pusitame chinilo, labangke aron ateng abangke, lake information ke pivek nangji, halatum a-init ma a-signal pensi klem puson ta lake nelitum chekrong. Keklem a-issue abangke issue lo ahoklo. APHLC a-issue si ponlo, halatum ta keklem ta issue lo labangke ahoklo. Choklo sitame, a-program along abangke nelitum ke chinine pu puvek nangpo. Pen chinine ta pusi chinine pulo, lasi non Diphu LA, 19 Diphu LA committee pen ta nelitum ke president secretary lo, lasi nelitum ke kachokche pusi pulo, lasi lake aron kali. Lasi laso aron kalidet pen keklem apor abangke latum aphan pilo pinchong nangji ke. Lata vangjilo. Lasi lake mo, ilitum non abangke media apor pinak apotsi central pen ta akuku ke mai kedo conference dopo convention chephapo lasi inut monit aphan pine controversy dolo pute kangsai. Lasi hala aphan padunang ma padunang ma kangsai dolo. Non abangke media apor pinak apotsi sar ningje-etlo apot lahelo kangsai. Apotsi laso along aprostap kemandun ba kekroidun abang angdeng ke non nelitum lahelo. Lasi alangtum keklem abang chokchedetlo. Pu abangke nelitum LA pen ta jongcheplo. Diphu LA pen ta. Lahelo. Lasi neli ke president lo. Lasi, alanglitum aphan abangke chokchedetlo pu chot ta kalilo. Penap, penap tik abangke alang abangke party ta membership ta kedo pune kave pune lo arang deng nangnetanglo. Lalo jo alam abangke. Lasi non nelitum along secretary dolang, alangli aphansi neli ta ko kaningje toi aphan apor pitulo. La LA secretary lo, treasurer lo. Regen Timo. Aphrangsi media abitung do-an aphan tame, nelitum Diphu LA hoi ahin pen nangtum aphan akero pi parpiklo. Nelitum pini nanglitum aphan nangchopha nangkok athe ke lahelo. Nonjong Diphu LA president tame nanglitum aphan pachini ponlo. Karbi Anglong arat angkangpi do-an aphan nanglitum a-media hoi athengno pen itum kepachini kangtung ke lahelo. Jasemet non alom social media along mate media athengno sitame penang an APHLC atum kachesorsar mate kachiputhot pu hai hai asong som a-comment nelitum theklongpik. Setame nelitum APHLC lake A team, B team do pu hai hai ta ave. Dak ke itum asar J I Kathar mata ningjedaklo. Dak APHLC A team, B team pu nangkaningjedun atum ke lake BJP RSS atumsi bang kaningje, hala abang ke, halatum ke bang ningjebom. Setame party pulote isi party sengtanglo pute president, secretary lapen laso pen apisi pu ason ason arpu vangpo. Lapen kachinidun an ateng pen ke jok a-party non, BJP a-party punon, Congress a-party punon, ASDC a-party punon, kaprek kaprek a-party punon ta isi aron do. Si non jasemet Karbi Anglong angkangpi kachihuri isai ke lake, la non do or die longvak kedam atum alamthe pensi chihuri sailo. Haladak ilitum asar J I Kathar mata nanglitum a-media hoi athengno pen lam ningjelo je labangso ajai me kedeng ke lake nelitum kachingvai sar pen kali. Chingvaivedet acho. Setame party a-president do ke isi party a-president aphan isi a-concern en pemesenji pusi nelitum la anarni abang ke pudunbom. Kata bang arjujedetlo. Dambomlo. Hala keche kebi atum amen kangthanji pu pen amen pen apot kedam abang ke lake nelitum kepudunji thang alam avelo. Hala keche kebi atum aphan voter list pen amen kangthan nangji puke APHLC amahang nangthekthe aphrang pen dak kachesong vangbomlo. Ha 24 plus pen. Halaso ahut ta case pho bang pho. Kethenei kachesonglo, neli kachinidun ateng ke pirthe adang kachesong angbong pen kethenei kachesong ke lahelo. Apei chemathathe, apo chemathathe, angjir chemathathe, adonrap kaduk kave achor osomar chemathathe pin pensi reng angjang pen chesonglo. Laso voter list aphan. Anta bang laso BJP, laso Congress atum bang pechunchedetlo. Halaso ke Congress na. Halaso ta pechunchedetlo lapen non BJP government along bang pechunche-onglo. Lapen vangchulo lapusonsi kalilo pusi ako Guwahati High Court case pilo paragraph 27 ateng pen. North East angkang angbong ke aman kethenei akangsai angdenglo High Court. Chief Judge alam ta bang adengdetlo, arjudetlo. Ante charjudam senang non la APHLC amahang nangthek nangkok ya, atheke lahelo. Itum ajat le klem-et achunchelo pusi election thura chepahaihe pulote itum la keche kebi amen ke itum ingthan un-elo. Pu pen apotsi la APHLC amahang nangketheklo. Lapen laso party pensi kedamtang MP election ta chedan unlo. Un-un-edetlo. MLA ta chedan unlo. Un-un-edetlo. MAC abangke lake non second position along along an abangke second position vanglang. Vang-et amatsi non abangke central government, state government lapen dak district atum anta sob BJP side lo. Latum isi kamatha akisung ason nangdokoklo. Latum APHLC atum along tangka poisa ta ave, ajat ta ave. Ta bang Congress atum ningkan ko-an one dak government chari-etlo. HAD minister pen danglok, minister pen danglok, kaprek kaprek. MP, MLA, MAC, chairman ko-an one. Setame halatum aphan anta pini jesi non pini second position an ke latum vandet apot latum aphan itum phere memelo pu abang halatum chinilo. BJP, RSS atum abang. Lasi ladak halatum abang kopine si kamatha do tahai pu komat aphansi itum use meme ma. Lason kamatha do tahai. Athema dak party pen hang alam chingki chingvai avepin. Chingki chingvai avedet achok. Party a-president aphan itum youth a-group atum abang nelitum, ajahak atum abang nelitum arong arong nelitum awareness pidamji pu an le ethebak alanglitum chethan lekang do pu an ta pini laso alam Karbi Anglong along pachebohong sai sedetji pulo ba, pini ajahak a-comment akeheno nelitum along ta nangleledetji pulo. Setame nelitum ta ingchaplo, ingsailo, ajahak a-comment along an abang ke nelitum ta langlo. BJP atum ongneilo hadak. J.I. Kathar sir chokche pu kaningje atum ke. Lasi mo pen LA president amen ningjelo, je party a-decision kalipin pen keklemlo pute lake anti party lo. Anti party lo lake. Lasi alanglitum aphan ke anti party ke asonsi hokdetlo. Hala J.I. sir. Tame media thing lo ningjelo pen pini itum Diphu LA pen tame chedon sar pensi alanglitum la long walk kedam atum aphan abang ke lake nelitum ke chedondun thekthe lapen lapen ke alanglitum ke hala kedam arni pen amatsi party along pen damjuilo lake. Amethang amatsi damjuilo. Hala dak pen amatsi theklong dak. Lapen ajahak atum abang ke pulo je APHLC jasemet A team, B team pu nangkejongdun atum do. Seta APHLC along ke mo heta neli ningjelo dak ke A team, B team ajat ave lake. Lasi pini arni nelitum dak Diphu LA pen tame constituency throk do. Constituency throk a-president, secretary kadokave nelitum choklim pensi nanglitum aphan nangchophalo. Laso alam kejaiji aphan. Lasi Karbi Anglong arat angkangpi do-an atum tame manghu nangne je ilitum aphan Sixth Schedule alam, Sixth Schedule to the Constitution of India, labangso alamthe nangkethan lake ilitum asar J.I. Kathar helo. Pini komane atum jongsi party akemang mate APHLC akemang pen le kevang kali. Angtong Ingti amen pensi kevang, komane Dhoneswar amen pensi kevang, komane Albert Ronghi amen pensi kevang, pote hala ke chokchelo. Neli kepudam pu abang ke. Tame jasemet abang ke lake itum APHLC atum akemang lake inglong aso akesung me itum kosonsi kechepejok thekji ma. Hala helo. Lasi nanglitum aphan chihek pen, nanglitum aphan nangchopha ke lahelo. APHLC pen ke dak ke A team B team ave, lapen nelitum Diphu LA hoi pen tame J.I. Kathar kopi a-decision ma hala alongsi nelitum arjapdun chip lapen mo setame J.I. Kathar sir akemang mate inglong aso akesung, labangso akesung pen kepejokji aphan chunchetik ke lake nelitum ke arjapdun chip lo. Lahelo. Selam, ako neli chini thui lahelo. Non nelitum press meet dolo, press conference dolo. Ladak pen jai phone lo. Seta neli president hoi pen puthuji abang lahelo. Non nelitum a-statement mate press media aphan kipi ateng pen central mate APHLC atum kangsaiji arsi krung pusita alangtum jongsi aning aklong pen jongsi la khei aphan lapen a-issue apor aphansi klemji pulote alangtum vang heteng atum accept ji. Seta nelitum pen abang ke la kengsai nangkokpo, labang ke katanglo. Lapen ke alangtum anti party akamsi klem pulo ke chokche pu pudaklo. Seta alangtum jongsi klem thulang, ahok ahak ke nelitumsi chokchelo pura chinidet pen ako President sir le punoi ba Central Committee pa inut banghini along vangsi nelitum ta ili ke iring tum tiap pusi klem rarap nang, nelitum chokchedet pu chipu pu nelitum accept thi. Labang ke nelitum tang pu tiap lahelo. Sa, hai, si alam itu hai, ala tong itu hai di. Alangtum pulo, laso kesong sai nangji, lapen komti. Jongsi la akeng kedam, la Karbi Anglong kangpi, stang lap itu si, la council so dengkedet pu di, belek sai si dengponji pu, te laso kethang nangtum itu pu. Nelitum ke lake thang chingvai avela. Athe election si hai nangji. Neli kachini ateng ke. Athema kedamtang tame lason akachesong ke dopiklo. Ta pichun chine ke mati di. Mo pen neli pulo High Court abang la-an nangkangtui angdeng kangsai anghoi along. Bang Chief Judge tame verdict pi-etlo, setame bang klemkledetlo. Aman pi ingtungdedetlo. Laso government abang ke. Ante la bang athom phli vet akeng men dam aret. Kopusi nangkarju pu mati. Lapen ako haladak do or die di. Chinon rengnon, constituency 26 phuri-etpo. Ante ako hadak ako West pen nangchecheng thupo ma. Lahai alam dolang ke di. Ningkan ko-an nong pune pune. Lahai alam dolang lasi, ajat alam name chingvai sar pen keklem kali an ke lake anti party lo. Hala helo di pu. Thik aron lahelo ke. Party aron ke lahelo. Joka party ta aron do. Isi alam lo nangli. Hamai nelitum rong chokimji pulote, lu den noi, lom den noi, rong asar pote laphan ke isi aman pi ke mati di. Anta hala tame itum hem ri chokimji ba pine edon bak, don akimi bangi pusitame rong asar aphan ke charjuji. Kalima. Hadak amekar atum tame. Arong tin amekar atum tame. Lason thakthak si party along tame di. Even non along kethek uti. Self help group sarpimar atum ta he. Self help group sarpimar atum anta komane jongsi, kopine pulote di halatum ta bang kachingvai dudu. Ba lasonsi kopine a-committee along, youth a-committee atum punon, di kaprek kaprek a-committee atum punon tame, lasonsi a-president secretary atum alam charju. Ba chingvai sarji. Ke non lake political party la-an akethe a-political party. Lasi kopusi alanglitum komatsi ketoi ma, kopi abidi lo ma la. So bang halo nelitum kamang, udah mabang di. Lahelo. Lasi, labang ke party aron pen si alanglitum ke karkar lo pusi lake nelitum ke anti party pusi hok nangkok alangtum. Lahelo. Alangtum chiklo ejon sosolo akeng pen kedam. Alangtum kedam la ke alangtum personal almi aphan person si nangtum ke kipu dom alangtum. Lake hala J I Kathar sir nanglitum media athengno kaningje along amatha klardak alam longlo ilitum. Mane bang alangtum jongjong pini kamatha do tahai po. Ba alanglitum tame pini hala J I Kathar sir amat ningjelo kadi. Latum party kecheselam kangtung tahai mini. Lahai alam do, lasi, kijane dak nangchingvai ingtungtedetlo. Lale he. Lasi lahai kadokave ante nanglitum hala media athengno nelitum asar J I Kathar kopima keningje laso atengsi nelitum ta Diphu LA pen kechedon un. Lahai lo. Te laisi alam, nanglitum ipu bilang te la Tongti Kathar atum aron si karkan lo, bisi nangtum di jok damlo. Karkan lo, nalo, karkan aron ke avelo lake. Tangte la Tongti Kathar atum long walk kedam sumber sekarang itu cherap un thekthelo. Nelitum ke cherap un thekthelo lo bang. Tema party decision kali pulote cherap un thekthelo. Dhansiri constituency pen la Diphu do or die Angtong Ingti long walk laso alam nelitum chingvai ingti. Athe pima separate voter list semarji pulote lake election kehai tang atum aphan ke laso bonai ni. Non BJP, non council charibom. Latum ke election kehai tang. Latum abang ke bonai nangpo. Sita nelitum choningri bomlo, seta la Tuliram Ronghang atum separate voter list bonai ni de. Lasi nelitum abang ke election hai nangpo. APHLC abang ke. Te hai ta haivekpo, nelitum 100% nelitum bomlo. Lapen ke rat atum si nang ke nangchekroi dun. Rat si ajak si dun mati. Aphrang nelitum abang ke nang support dun rat atum ta alak anak nelitum longlo, rat akam pen. Lasi non rat atum si ajak si lo, lasi nelitum non abang ke haivekpo, Sar J I Kathar aphan nelitum mesen nelitum candidate ingvaivelo, lasi nelitum ongdung apor pen pahaipo lapen ha parliament along ta chetoipo nelitum Sar J I Kathar aphan. Lasi alanglisi itum rat atum keman Article 244A Autonomous State la Sar J I Kathar ke joike pen vanpo, lasi rat atum kesung kaprek kaprek kesung kaprek kaprek Sar J I Kathar aphan. Lasi nelitum, nangtum aphan klardak pachinilo, lapen la do or die, labang ke nelitum chedon thekthe, pen la itum Angtong Ingti keklem bom. Itum abang ke hala Simpson Hanse lo, lapen ke Sumi Rongphar, oh, Doneswar Rongphar. Lahai atum keklem abang ke sa, itum direction pivepin pen, atum aning hang si keklem. Lake Central Committee pen than direction ave. Lasi nangtum aphan klardak pen pachini. Ako isi alam arju. Acha. Nanglitum la non kachesong bom akeng pen kedam. Song bom atum jongsi nangtum Central Committee along kuchevang tu nangtum alang aphan dengji mate dengpon tu nangtum. Na laso abang ke alanglitum rat alongsi labang ke vang nangkokpo. Athema ajat pulo ta rat aphansi pamang prong asonlo mati di. Labangso alam. Oi. Arjunangkok, nangtum anti pusi kipulo mati. Oi, oi. Arjunangkok. Oi, oi, kalang. Lasi Central Committee ilitum asar J I Kathar pen party a General Secretary do. Pen alanglitum along jongsi alangtum pini chevang lapen rat athengno pini alanglitum jongsi nelitum chokchedetlo pute labangke chidi aseroi kenangsot ke lake ante. Di, apotsi lasi J I sir kopima kipu hala helo. Aga mo neli pen ta neli lo mate. Jongsi alanglitum chechini ra kechokche, jongsi nangchikubirlo, keklem hala issue kepachun aphan inghang. Amatsi chinine pen matha thekthe pensi klem chailo, hitan di chokchedetlo apotsi nelitum aphan, nelitum nangklemdun thulang pu jongsi pulo pulo ra pen welcome. Labang ke. Ante, pen ta. Mari sir, Angtong Ingti Kathar ta media along isi along ningje do. Alam ningjelo, itum issue atum ke ekeng kedam chesonglo. Amat hadak ke sar sar oi muchot atum ke hat pachesong nang si piya. Party ke sir ke mule akemang sir ke chesong ke peng peng tum person si ningjelo sir. Laso aputhak abang ke risomar do nelitum ekeng pensi kechesonglo lapen kesar muchot chot atum ke lapen pachesong nang pulote Karbi Anglong 26 constituency youth wing do-et. Pi apot halatum aphan isi bak youth wing along lamthe isi bak chingvaivedetlo. Central youth wing ta do, labang LA ke youth wing ta do, CC youth wing do. Hala helo. Labang ke di, kesar atum punoi, ata do muchot atum punoi, bai youth atum punoi. La aron kechinidet ta dokok tahai. Je party ke functioning aron ke lason pu chinidet apot dok tahai. Issue abang ke issue mati. Amatsi chokipon pu tingkok tahai. Seta aron eta abang ke lake chokche. Chokche dalo. Party along concern ave, lapen information ave, lapen order ave pulote klem tame pu laso signal ave pulote klem un-e. Lake party aron lo lake. Labang ke man, anu kaprek le klem chai pu tame lake anti party lo. Athe methang jongjong phanai lo, pinchor phanai pini dolo. Pen mane chongthui abang dolo. Ko mane sponsor abang dolo. Mane ketoi abang dolo labang ke meme lo. Do pu nelitum jong thepek the seta do tahai mane mona. Kopite chingvai doji ke. Nelitum mana judor de LA aphan ke pusitame center hian abang ke abang. Center do. Pusi ani ong ningkan ko-an pine chelangtoi atum aphan ke. Son klem te mesen abang ko-an bakat tahai. Arjudetlo ke lake anti party lo. Pu nangkok pu labang. Kelangselet alam kalilo. Laso mo pen neli ningjelo, laso akeche aso atum aphan voter list pen ingthan nangji pusi mo pen neli nangthan clear lo ke di. Lapen la details labangso mane separate voter list aputhak ke ilitum non pena pena di angbong itum la Vice President Rajesh Tisso akehai lapen Samson Teron akehai, lahai alanglitum details alam nangthan thekji. Alanglitum tame media athengno pena pena di nanglitum news longpo. Kopi pusi 24 plus kachesong pen, ko-an akesung kepho ma, kopipi a-case pholo ma, angton details alam pena pena di nanglitum news along longpo ilitum Rajesh Tisso akehai, lapen Samson Teron akehai atum an bang pena nanglitum hoito news along long tahai. Lasi APHLC kopi pusi amahang nangthek nangkok ma mo pen neli pulo ke di. Bang High Court anta alam anta pate pekset pulote ilitum kopisi kedolang de. Lasi election kechepahai pen apar ke avelo. Anke non abang ke J I sir ta chipulo, nanglitum media athengno si la ajahak atum ke alangliphan election pehai pen MP chotoidun nang pu ke aning avelo. Party aron ke kroikre nangdetlo ke mati. Alai. Nangli mobile jo alamthe abang ke lapu iklo. Jongsi Angtong Ingti Kathar atum kachesong la 26 constituency along dam-et pen jongsi thangta nang respond pe klemkle pulote latum a-step kaprek keklemji pu along ke nelitum APHLC Central Committee pen kachingvai avedet apotsi halaso kede pen mo alangtum kopine kepu ke ladak ke thangta nelitum kacherap avelo. Akesung nelitum aphan nangpilongle pen rat athengno ta alanglitum ke nelitum along chevangthu pulote anti APHLC lo pusi lake rat atum aphan seta alangtum kapamanghu along thang atai to. Sir, kai, isi la party tu la. Laso long walk kedam, kedam ke non ke lake APHLC ke la long walk kedam ke la long. Kali, kali, kali. Lasi lake klang. Leaflet along anta ave. Halatum keron a-leaflet along anta nanglitum social media along anta chethan sailo ke di. Hadak APHLC pu anta tokte. Angtong Ingti mobile number, contact number la-an la-an pu anchot. Spokesperson do ho, pini APHLC pu ave hadak. Te ladak helo kemanghu dam meme abang ke. Kopi apotsi lapu-an set ma pu abang ke. Nelitum rat atum an manghu prong lo. Lasi, la nelitum la-an arni abang ke social media kadokave along chedan sai abang nelitum ta munthi bom le he, LA pen alang bom lo. Lapen la non det chot kali. Ongdung adung pulo pi apot chepakeng kedet pulo ding. Kachepakeng nelitum abatai batai lo. Abatai batai lo. Lalo. Lasi bang pini son baka kemang do tahai mene lalo.